Nā, 150 mātanga mātauranga, mātanga toi hoki nō ngā iwi taketake o ngā whenua o Te Moananui-a-Kiwa, kua tae mai nei ki Aotearoa nei ki te wherawhera i ngā kaupapa me ngā ahurea i roto i te rohe nei o Te Moananui-a-Kiwa. Hei tā te pūrongo a Tāmati Rimene Sproat, kei te tino ora rawa atu te mahi toi a ēnei iwi taketake i ēnei rā nei. Mā te tiro whakamuri e pai ai te koke whakamua. Koirā te whakataukī mō tēnei hui a ngā rangatira o te ao toi. He wā whakawhanaungatanga tēnei mō ngā kaitoi me ngā academics me ngā tangata katoa. Nō Te Moananui-a-Kiwa puta atu ki ngā motu katoa o te ao, tae mai rātou ko rātou ngā tohunga mahi toi, ā, kei konei ngā tino rangatira, ngā tohunga mō ērā mahi. Ki te titiro kanohi ki te kanohi mō nā pūkenga, mō nā māramatanga, mō nā mōhiotanga, mō nā kōrero hōhonu kei te rere. Nō ngā tōpito katoa o te ao ēnei tohunga toi, kua tae mai ki Tāmaki ki te whakatinana i ngā mahi a ō rātou tīpuna. Kei reira ngā kaitoi mai Hawaii, tō rātou mahi te mahi kapa, mai Fiji te mahi masi, mai Aotearoa te mahi peita me te mahi raranga whatu, ētahi nō Papua New Guinea. Kua tae mai ngā mātanga me ngā kaiako ki te wānanga i ngā āhuatanga o ngā iwi nō ngā moutere o Te Moananui-a-Kiwa, kia mārama ai ngā hononga me ngā rerekētanga o ngā iwi nei. He wā mō te whanaungatanga, engari ko te mea kē i werowero, i wero mai tō rātou kōrero, ā, te whanaungatanga ki te whenua. Ka titiro a kanohi ki a tātou, ā, ka kite, ā, wā tātou tīpuna, nē, koira te tuatahi. Ā muri a tērā, ā, nā kōrero ka, ka hāngai ki ia motu. Ana, ā te mutunga, ā, ka titiro tātou, oh, he ōrite tātou. Ka tū tēnei hui mō te toenga o te wiki ki Te Whare Toi o Tāmaki, ki Tāmaki Paenga Hira anō hoki. Tāmati Rīmene Sproat, Te Karere.